Oh, that's good. That's good. Give me, guys, 1 minute. Let me. Hello, each and every one of you. My name is Dr. Baba Jah, AKA Serigne Chapachole. I'm the voice of the voiceless. I want to take this opportunity and apologize each and every one of you. If you know you are among of my English fans, English-speaking fans, I want to apologize to you. I have to make a quick video, please. And I want some of you, my English followers, to know that today, white man is the one who made WhatsApp. Some of you guys know WhatsApp, right? The one you use to call people. White man made it to connect people. That's why you see, if you are calling someone, WhatsApp, if the phone is ringing, when the person pick up the phone, it say connected. When the phone is ringing, it say connect. It's connecting. Okay? But when the person pick up the phone, it will say connected. If you don't believe me, go and call someone. If you are calling someone, WhatsApp will say connecting. And when the person pick up, WhatsApp will say connected. But today, some of our Gambian brothers and sisters are using WhatsApp to destroy each other today. Some people are recording each other, but they don't know that it's illegal to record somebody. You don't have no right to record someone without the knowledge of the person. I don't know whether you know it. I live in the United States here. It's illegal to do it in the United States for you to call someone. That's why you see, today, sorry, today, if you call someone, the phone, like you call your credit card or your bank, or you call the store like Walmart or your medical doctor or something, they used to say your call is being recorded. So that means if you don't like for them to record your call, put it down. Yes. That's why today, if you call all these stores, if they are recording your phone call, they will, or maybe you call your phone call carrier like T-Mobile, AT&T, or Vodafone. They say your phone is being recorded. We will use it for training purpose or blah, blah, blah. And they say, and you know, they tell you already the phone is being recorded. So now, tomorrow, if you hear your phone conversation somewhere, you cannot sue the company because they said it already. So that's why today, but some of our Gambian brothers and sisters are using WhatsApp to destroy each other. And thank God I had a platform that, you know, I can teach some of them, because they don't know that what they are doing is illegal and it can let some of them to jail. One of our Gambian sister went and did abortion. But guess what? She trusted her best friend. But guess what? Today her best friend is the one who took the audio, and then her medical record. She went and published it. And today nobody knows where this case is going to be end. Maybe the girl is planning to take her to court. So today my job here is to advocate peace. My job here is to advocate human right and let people know what is wrong is wrong, what is right is right. So I want to take this opportunity and call on all my English speaking people, forgive me, because this thing I need to speak in my local language, which is Mandinka, because majority of the people who are listening to my show, majority of them, it's not only they are Mandinka, no, because they can hear Mandinka or they can understand Mandinka. So that's why today I want to take this opportunity and apologize to you guys so that I can go back to business. Assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyankolu, nte lemu Serigne Chapacholi, AKA Dr. Baba Jah, voice of the voiceless. Naa diyaata ali ye, ali ye a fo n ɲe, Serigne Chapacholi, xale bi xereñ nekk ci xam lépp, mën lépp te wax lépp, man la. Naa diyaata ali ye a fo Serigne Chapacholi, borom sañse. Ali ye n je le, paree de moo maŋ noo a la. Ŋa a loŋ ne, fake Facebook, muŋ na recently, ŋa moo doolu le je jaŋ na Facebook ɲiŋ waatoo kono. I ko itolu mu ŋa so-called comedian le. Comedian mu ye a loŋ, Chapacholi sinnoo i ka bula wo le nooma. Chapacholi kuu wo kuu ke bii i ka bula wo le nooma. Bii niŋ ŋa video bondi ko Donald Trump, wo saamoo ali korosi de, i fanaŋ ka wo le bondi. Bii niŋ n ka ɲiŋ wo saamoo i fanaŋ ka wo le bondi. Ali a fo i ko, Chapacholi ko, ali ye copyrighting bula. Ali copy bula, niŋ wo nte m be ali sue la le de. Ali a bula ka n copy. Ŋa kuu wo kuu fo TV, Facebook de ka n juubee. Niŋ ŋa kuu wo kuu fo, wo saamoo i ka naa naŋ Facebook. Fat, fat, wo saamoo i ka naa wo. Ko muŋ ye a loŋ ŋa a ke i ye a fo. Dukara ali a fo nte ko m maŋ ke maaɲoo ti, i ye a moyi. Ok, niŋ a bota jee, m baadiŋolu, m be a fo la le bii m be diyaamu la Ami Bensouda la kuwo la, Ami Bensouda muŋ ye a loŋ ate le be dookuu la Janneh Commission to. Le puru Gambiyankoolu se a loŋ ko Ami Bensouda, according to the Gambian Minister of Justice, muŋ keta Ba Tambadou ti, a ye a tandi ko Ami Bensouda, i ka a joo kodoo la muŋ ye a loŋ a be taa fo million talante, i ka a joo wo la every month. 500,000, i ka Ami Bensouda joo wo la every month. M be jee maa la bii niŋ m pareeta, Fatoumata Tambajang, ali ye a loŋ ne ko a la palaasoo ye a bondi jee le, bari after i naata palaasi doo dii a la, m be domandiŋ doomandintaa la, m be a busa la. N ka hani n pareeta m be a sunkutoo doo la audio taa la, muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waatoo kono a ye na siyaatu janta la, a ye a jiijaa domandiŋ. Then i ye a meŋ fanaŋ leak audio fanaŋ m be a domandiŋ taa la, m be a fo la le. Niŋ n pareeta jee, bii fanaŋ m be UDP nkoolu, m be ali hit la le domandiŋ. Haa, because ɲiŋ waatoo kono niŋ UDP nko doolu be diyaamoo la duuma. I ko n ye ko Capaato le, niŋ i ka diyaamu ntolu UDP nkoolu la kuwo la, ka a yonfandi domandiŋ. I ko n ye bari Capaato, ite ka a bambandi le. I ko n ye hani de, ka kana a bambandi. I ko n ye because ite kay, UDP ko niŋ i ye a bambandi, moo bee le ka sii le. I ko Capaato hani saayiŋ, saayiŋ ka a yonfandi. So bii m be a taa la, UDP nko, ali ko m be a taa la ŋa a bambandi baake. Because ali ye a loŋ ne ko, n ka muŋ fo, n ka tooɲaa le fo. So wo le saayiŋ ali la kuwo saayiŋ, m be a taa la ka a yonfandi. Bari kuu kiliŋ bi jee, muŋ ye a loŋ ko atolu na m baadiŋ UDP nkoolu, n lafita pour ali ye a taa, ali ye a understand, wo loŋ. Biriŋ Yaya Jammeh bi jee m be a fo la, ali maŋ a fo moo ye ali a yonfandi de. Hani ali ka a fo moo ye a bambandi, ali ka wo le fo. So saayiŋ niŋ Yaya Jammeh duŋ hani a bota jee, m baadiŋ, wo kuu kiliŋo le de. N si ali fanaŋ taa ŋa ali busandi martoo la rek. Okay, the most important thing, muŋ ye a, ŋa taa straight to the point, muŋ ye a loŋ ko m be a start la wo loŋ. Dukare ŋa moo bee daani, moo muŋ ye a loŋ i be n na video taa kaŋ, i be a lamoyi kaŋ, n lafita pour i ye n namoyi niŋ hakkiloo le la, kana n namoyi niŋ sondomoo la, anduŋ fanaŋ kuu wo kuu muŋ ye a loŋ i maŋ lafi a la Dukare, a maŋ jari nendiroo la, i ye a moyi. Politikoo maŋ naa pour nendiroo la, moo muŋ ye a loŋ ko n na kuwo muŋ ye a loŋ ka a fo a maŋ dii. Dukare ŋa i daani, a ka Ala ye a niŋ a la kiilaa, i ye taa i ye Facebook doolu juubee. Kaatu niŋ wo nte m be i block la de, anduŋ fanaŋ nte niŋ ŋa moo moo block, i ka kirikiri le. Bii moo muŋ ye a loŋ ŋa i block saayiŋ, i ka taa nooma mintoo, YouTube wo to, i ka taa nooma jee le to. Because i ye a loŋ ne ko saayiŋ Facebook ŋa i block le, saayiŋ na YouTube i ka taa nooma wo le, i ka taa n neŋ na YouTube wo le to. Bari ŋa a loŋ ali be wo dammaa le ke la de, because YouTube fanaŋ be a try kaŋ ne pour ka fenkoo dadaa, daameŋ ye ali se moolu block noo i la YouTube wo to fanaŋ. Bari ŋa ali daani, moo muŋ ye a loŋ na video a maŋ jari nendiroo la, Dukare taa i taa YouTube, i ye taa i taa Facebook wo doo taa. N ko i tara juubee. Bii, m be a foloo la muŋ na, wo loŋ UDP nkoolu ti, kambaanoo muŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Salieu Barrow, m maŋ a loŋ fo moo doolu ye a loŋ ne baŋ, because ŋa a loŋ ne ko a fanaŋ mu UDP nka fandoo le ti, muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waatoo kono a jarita wolu ye le, pour ka hadamadiŋo taa ka a kaloo fili, pour ka a maarii faa, because of politikoo la karoo la. M baadiŋ Gambiyankoolu, bii nuŋ Gambia la politikoo ye a ɲaatiliŋ daamiŋ. Moo muŋ ye a loŋ i be i daa duŋ na Gambia la politikoo kono, a jarita le pour i ye i bulu duŋ, i ye i siŋ duŋ, i ye tara pareeriŋ. Kaatuŋ ko bii Gambia la politikoo ye a ɲaatiliŋ daamiŋ, ɲiŋ audio munnu ye a loŋ wolu le futata nte la, a ye nte faŋo sila le, anduŋ fanaŋ a jarita fanaŋ miiroo la le. Ɲiŋ audio bii m be a play la le, niŋ m be audio dantaŋ taa la ŋa a play daamiŋ ye a loŋ niŋ atolu mu meŋ ŋa ɲoo so jee, ŋa ɲoo so jee hakkiloo. Dukare ŋa a loŋ a maŋ jari moo ye moo neŋ. I si, i ye a loŋ, okay, niŋ tubaaboolu ko opinion, wo maŋ ke nendiroo de. Niŋ i ko social media, moo maŋ a fo ko niŋ moo, social media, pour moolu ye socialize le, ɲiŋ ye a taa fo, ye i taa fo, bari wo niŋ nendiroo maŋ naa. So moo kana a fo ko haa, niŋ i ye feŋ ke social media, moo mu muŋ diyaata i ye, i be wo le fo la. Wo loŋ tooɲaa ti, muŋ diyaata i ye, i si wo fo le, bari nendiroo daata wo kono. So moolu ɲanta pour ka ɲiŋ understand generally, social media naata wo le kaŋ, WhatsApp fanaŋ naata pour ka moolu le connect. Bari WhatsApp maŋ naa pour ka ɲoo record without i maŋ a fo a maarii ye. So saayiŋ ɲiŋ audio fanaŋ, fenke, Salieu Barrow niŋ mooroo doo ka taa, kambaanoo taa doo bi jee ka a fo a ye Faabu aniŋ doolu, wolu le la leak audio fanaŋ i naata finti. A jarita wolu ye le saayiŋ pour ka hadamadiŋo taa pour ka a kaloo fili. So wo le la bii m be ali daani la, ali ye n namoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n namoyi niŋ sondomoo la, ŋa ɲoo so jaŋ hakkiloo la. M bari ŋa start niŋ, ŋa a miira audio number, where is the, m bari ŋa start niŋ audio number 1 la, then niŋ m bota jee n si naa taa niŋ audio number 2 la. Where is the audio number 1? Okay, have to go here. Where is the audio? I think I did the audio somewhere. Okay, audio ɲiŋ fele, ali a lamoyi. N ko a ye yoo, la ilaha illallah. Manneh Jonkene Fala. Manneh Jonkene Fala, moolu jaburta, moolu jaburta, moolu jaburta. Ali niŋ i mu forodiŋo le ti. Maloo buka wati wo. Yoo. Okay. N ko, n na a lamoyi la, n na a lamoyi la, saayiŋ i be meŋ ke la. I ye m maakoyi noo, fo nte niŋ Faabu fanaŋ to, fo a se wolu dii noo la, i be meŋ ne feere ke la. I be a fo la ko na, maybe i si a fo, maybe noo ye a loŋ. Bari kana so i niŋ a ka diyaamu message o la. I ka a kali message o ke, i ye a tara rek niŋ i niŋ a be diyaamu, i kana a fo le noo ye a loŋ, ate kali message o ke. Haa, i ye a fo. Niŋ i ye a fo, nte ɲanta meŋ fo, i ye wo fo a ye rek, Fati, i ye a fo. I ye a fo a ye ko noo, niŋ a keta ɲaamiŋ i se message o ke noo. So, you know, i ye duŋ a koto fo a se ntolu fanaŋ na kumoo fo. Komeŋ fo duŋ wo kono duŋ, you know, i ye a loŋ. Maybe, no, miŋ ne bota kuu daa bee la jee. So, maybe n na a loŋ ko a be nte niŋ Faabu fo le. Nte naŋ too soto a bulu waatoo, N si wo fanaŋ fonkanta n bulu le noo, niŋ a maamanta naŋ waati waati, n na a dundi noo gurupoo kono. Haa. I ye wo ke, a baraka baake. N ko, n ɲinata kuu kiliŋ ne la, you know, amount ɲiŋ fanaŋ, you know, niŋ i be a charge la, i si a fo a ye komeŋ niŋ dookuwo bee taata a ɲaama, you know, i ye a loŋ. I ye i la fenkoo bee, i ye kuwo, i ye a loŋ. I ye wo fo a ye, i be wo fo la a ye telefonoo le to de, kana a ke a ye audio la de. N maŋ lafi a ye i la audio soto, audio meŋ a fanaŋ si a janjandi, n maŋ lafi wo la naŋ. Haa. So, you know, i naa fenke, i ye a fo a ye ko i be n joo la ɲiŋ ne la, you know. Telefonoo to. I ye tara, i ye a record. Niŋ a be diyaamu la telefonoo to, i ye a tara, i la mobile doo ɲiŋ ye tara i bala, i ka a record wo to fanaŋ, i ye a moyi. Haa. Nte be a deedaa noo la le, ka ite kaŋo bondi n ye, ka ate feŋ. Haa. A baraka wo. Call je, because ŋa a call naŋ teŋ, a si a fo n batu ŋa i call. I ye a je, ŋa a loŋ wo n batu ŋa i call, a ka lafi ka a mobaloo set, pour ka n na kumakaŋo record. So, nte duŋ wo, nte maŋ, nte ka kuma kiliŋ call fo a ye. Nte la UDP bii, nte UDP saama. I maŋ feŋ ke, nte ka wo fo a ye ne. Because ŋa, i ye miŋ fo tooɲaa le mu. Ŋa a call naŋ, a ka n batu ŋa i call. So, wo n batu ŋa i call, wo le mean, wo le record, a ka lafi ka ŋa record le. Bari a kuŋo kaŋ jee wo. Ok, baraka, ŋa a moyi la wo. President, a nataaloo de, moo kana a tinna i ye wo bondi jee. Hani meŋ diyaamuta le ko minen. Nataaloo ɲiŋ a bula jee. Haa, a bula jee ko tolu maŋ a dii la, president a dii. Daabula moolu mu meŋ ti, you know, hani tubaabuduu jaŋ ne mu, you know, a ye dookuwo dii wolu le la, a ye ke ambassador for fenkoolu. A ye dookuwo dii wolu dammaalu la wo. So, you know, niŋ doolu wolu ka, you know, i ye a loŋ. Mennu ye a loŋ ko, you know, ate fee, wolu maŋ lafi ate la, you know, a ye wolu bee bali. So, i ɲaa ka sala, haa, nataaloo ɲiŋ bula jee wo. Oh, niŋ i be ɲoo la ko, haa, ɲaa nte la ko nte boro movement, n ko n si tara jee bii, ŋa tara jee saama, niŋ a ko i ye i faŋ faa. Ko ŋa nataaloo, n ko nte a bondi kese dina. Aduŋ niŋ n ko i ko ɲiŋ nataaloo ɲiŋ, nte n bulu le nte wo to fo saayaa de. I ko ɲaa bondi jee, n ko ɲiŋ, aduŋ ite nte maa la wo. I daa bondi la kuwo to. Faabu ye a ma miŋ ke la, Faabu sa, baa saayiŋ ka ite niŋ Faamaa ka ite niŋ a ye ɲoŋ moyi le, I understand. Saa kuu ti jee ɲaa wo ɲaa, i be moo le kii la jee. So a jora miŋ be a bula, bondi ɲiŋ be a ka tara teema rek, ŋa be a ka tara kiliŋ, wo ye bondi duniyaa kono. A mindi la suŋ, i be a mindi la campagne waatoo ŋa ka ko ŋa kumoo kii be a ka tara wala ka ŋa duwoo kii a ka a ye faa. Duga moo kii baa dem be ka naa ka ŋa be a ka ŋa bondi jee. Ɲiŋ maa ɲiŋ ka a faŋ ka ɲaa de, lafita ka i londi a faŋ na. Duga ite diyaamu daate rek. Haa, duga ite diyaamu le ka siloo bula rek, a ye n funtoo naŋ ŋa ɲiŋ kele baŋ. Because a ye tambu le. A ye feŋo naŋ ŋa ɲiŋ kele saŋ, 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 ŋa a siyo bandi baŋ. Ok, a ka ɲaa wo ɲaa ŋa ɲoo faamu. I be a tara moo kii jee niŋ a ye sii, hani i be a tara face to face. Wo maybe moo bi jee faniŋ jaayi. Yes, Jifankoolu kafoo, tem na kafoo. Bari niŋ wo kacaata rek, i ye a kii daate kara, taa noo moo wuloo kono rek. I ye diyaamu a ye daa naa daa rek. A be siloo bula la ɲaa ŋa ɲiŋ kele, ŋa daa. Ok. Ɲiŋ kambaanoo mu ye la alkala moyi teŋ, kambaanoo ɲiŋ mu mooroolu le ti, according to ŋa mu, ali kambaanoo ka a fo ko, a be ɲiŋ ke noo la, i be a mooriyaa la pour i ye a faa. I ye a je le, so after then, kambaanoo mu ye wo le foloo ke, wo le Saliou Barrow ti. Saliou Barrow kundiŋ be a fo la le a la kuwo la. Saliou Barrow ŋa a moyi ko Gambianoo le. Nte maŋ a loŋ de. Bari a nene video dadaa n ɲe le ka nte seediŋ cappaacoo le neŋ. Ɲiŋ Saliou Barrow ka ate Alkuraanoo le karaŋ. N baadiŋ Gambiyankoolu, ali lamoyi niŋ hakkiloo le. Ɲiŋ Saliou Barrow ka ate Alkuraanoo le karaŋ, video tala a dadaa nte faŋo ye, ka nte seediŋ cappaacoo le faŋo neŋ. Ala subhanahu wa ta'ala be seeriŋ a la. Saliou Barrow biriŋ a video daa a ka n neŋ ne, a ko, because n na baakuwo kuwo. Biriŋ ŋa n na baakuwo kuwo taa ŋa a fo Saliou Barrow be moolu le kono munnu ye a loŋ, wo le mu video daa ka nte faŋo neŋ, ka bula nte faŋo la. N maŋ tus ke Saliou Barrow la. Saliou ko ate Alkuraanoo le karaŋ. A ka ate le karaŋ nte de Alkuraanoo. Bari bii, i ye a je le bii, ka Alkuraanoo karaŋ aniŋ ka a faham a maŋ kiliŋ de. Kaatu niŋ ɲiŋ Saliou Barrow, niŋ a ye Alkuraanoo karaŋ, a ye a understand. Saliou Barrow maŋ ɲaŋ na ka soŋ, ka ke moo ti moo muŋ ye a loŋ ka be a fo la moo too daa ye wo record, pour ye wo tiɲaa, pour ka a faa, a dunta jana fene. Saliou Barrow maŋ ɲaŋ na ke wo moo ti. Bari, bari Gambia, bii Saliou Barrow, muŋ ye a loŋ a ka ate Alkuraanoo le karaŋ. Wo le be rooriŋ jee ka feeroo taa ka a siti. I ye a je le fa, Saliou Barrow be nuŋ UDP le. Bari saayiŋ ɲiŋ Barrow movement kuwo, wo le Saliou Barrow taa a ye a bondi jee. Saliou Barrow ko ate be Barrow Youth Movement le. Saayiŋ, Saliou, wo le mu, kate, UDP teyita le de. UDP president Barrow bi jee le, aniŋ UDP Lawyer Darboe. Saliou Barrow and co, wolu le be UDP president Barrow. So saayiŋ duŋ, then after then ye UDP fenke soto, UDP Lawyer Darboe soto. Saliou Barrow ka ate Alkuraanoo karaŋ. Ite ko i ye Alkuraanoo faham. Ite wo moo kiliŋo bii ite le ka naa loo. I ko bii ka a fo moo ye ali a record, m be a ke la teŋ ne, m be a ke la pour hadamadiŋo, pour ka a tiɲaa. Muna, ali be mun ne soto la wo to? Ka hadamadiŋo taa ka wo tiɲaa, ali be mun ne soto la wo to? Ala subhanahu wa taala wo le mu hadamadiŋo daa. Ala ko hadamadiŋo bee mu n na marsandiisoo ti. Bari niŋ politikoo jarita atolu ye, puru atolu ye finti, ali ko ali be moo kaloo fili la, ali be moo faa la, fo ali ka feeroo taa, ali ka a siti ɲoo ye, fo ali ka a fo ali ŋa ɲoo record. Bari kuma kiliŋ mu ye, m be a fo la, n lafita puru ali ye a loŋ ko tubaabuduu jaŋ luwaa maŋ soŋ puru moo ye moo record. Biriŋ n pareeta ŋa a Google le, moo wo moo maŋ laa, i ye taa Google, ŋa a Google le. Italy mansakundaa maŋ soŋ puru i niŋ moo ye diyaamu, i ye a maarii record. German luwaa maŋ soŋ puru i niŋ moo ye diyaamu, i ye a maarii record. America luwaa maŋ soŋ i niŋ moo ye diyaamu, i ye a maarii record. Angleterre fanaŋ be wo le ɲaama. Bari niŋ atolu Gambiyanoo, niŋ ali maŋ a bula ka ɲoo record, ali ka moolu munnu record, ali ye wolu loŋ ne. Nte Serigne Capaccio, niŋ moo wo moo tawuta i ye n record, m be a suu ke la i la. Hani i buudaa kono, n te buwo tu la jee. Hani i buudaa faŋo buwo muŋ be jee, m be a bee le suu la. Hani i juwo kono buwo faŋo n te a tu la jee. Kaatu bii moolu ye WhatsApp taa le ko i ka ɲoo le destroy bii loŋ. M maŋ kumandiŋ fo la ali ye. Waatoo doolu moolu ka nte Serigne Capaccio le call le. Niŋ i ye n call, i ka muŋ, hey, Serigne Capaccio le be ɲaadii, tooɲaa, tooɲaa, you know, Serigne Capaccio le. N ko i be hakkiloo taa la, ye a tu, Mandinkoolu wolu le lafita puru ka UDP taa ye a destroy. Mandinkoolu maŋ beteyaa, because niŋ i ye a je i be wo fo kaŋ, puru ka nte Serigne Capaccio le record, puru nte ŋa a fo haa, Mandinkoolu ɲiŋ ne ɲiŋ, wo saamoo, i si wo record taa, i ye a fo moolu ye, ali naa, ali naa, ali naa, a fele, ali lamoyi. Moo doolu lafita wo le la bii. So wo le ye a tinna niŋ i ye nte Serigne Capaccio le call, nte maŋ ke cuune ti ɲiŋ kuwo kono de. Wallahi, Ala ye a loŋ n maŋ ke cuune. I ye a je le nte niŋ n niŋ i ye problemoo soto, n niŋ ite le problemoo soto, n niŋ i la siyo maŋ problemoo soto. Niŋ nte niŋ i ye problemoo soto, nte niŋ ite le problemoo, n niŋ i la diinoo maŋ problemoo. Wo le ye a tinna moo nene ti taa a ye loo a ye a fo a ye a moo Serigne Capaccio le wondi siyo neŋ, m bara wondi diinoo neŋ. Kaatu nafaa te a la, n niŋ ite le problemoo soto. Gambiyanoo doo bi jee munnu ye a loŋ bii, wo dammaa le i la problemoo ti. I ka Facebookoo taa le, niŋ i ye a taa i ye a yele, i ka Joolaa kontoŋo le ke jee, oo i ye Fula kontoŋo ke jee, oo Suruwaa kontoŋo, i ka wolu taa i ye a ke jee. M bota Facebookoo bee kalama le. Wallahi, nte jawoo kuu wo kuu mu ye la, ali ye taa, ali ye a siti n kamma, wallahi Ala si ali tenkereŋ. Nte Serigne Capaccio le, n te moo maa la de. Wallahi, n te moo tiɲaa la. Bari moo wo moo lafita puru ka n tiɲaa, niŋ Ala Taala Mansoo sonta, niŋ n niŋ i jenjunta. Niŋ n niŋ i jenjunta. Hani moo wo moo bota i bala, a maarii te ke la feŋ ti, fo janniŋ duniyaa be kidi la. Nte nte moo fuurundi. Facebook niŋ fuwo siita, nte ka fuu le fo pootoo juwo to. Fo ali ka n juubee ɲaadii, nte maŋ fuwo noo le, moo maŋ nte noo fuwo la. Bari niŋ soobeeyaa siita, ali ŋa soobeeyaa. Bii loŋ ɲiŋ Facebookoo taa bii a ye a tiɲaa. Gambiyanoolu bii, m bi jaŋ ne bii, moo doolu be n kono, a maŋ ke m bee ti de, moo doolu be n kono, haajoo te m bulu. Fo niŋ a maŋ ke bii ka ɲoo destroy, ka ɲoo call, ka a fo maarii ye teŋ, at the end of the day, i ye wo maarii taa i ye a record. Atolu munnu be record la, m be a fo la ali ye ko, niŋ ali tawuta, ali ye moo doo record, ali maŋ ɲaŋ na ka muŋ record. You know, a be beteyaa la baake puru Gambian kiliŋ ye wuli, a ye sampuloo taa, ŋa a ye a test. A Gambian, mayma moo kiliŋ ye a record, muŋ ye a record, wo evidence a ye a soto ko ɲiŋ ye n record le. Without a maŋ a fo n ye, a ye Gambianoo ɲiŋ taa a samba kiitiyo la. Niŋ i ye a maarii soroŋ, saayiŋ Gambianoo bee fo ɲoo record loo la. Saayiŋ, saayiŋ Gambianoo bee fo la puru ka ɲoo record ɲiŋ saatee kono jaŋ. N ko, muŋ ne mu record kuwo la ɲiŋ ti? Muŋ ne politikoo maŋ naa puru ŋa ɲoo tiɲaa? Politikoo maŋ naa puru ŋa ɲoo tiɲaa. I ye a je la, nte ka loo jaŋ ne ka n na opinionoo fo about Lawyer Darboe, wo mu n na ɲantoo le ti. Bari moo nene taa moyi la, ŋa naa ŋa loo jaŋ ŋa a fo Lawyer Darboe mu cagoo le ti, Lawyer Darboe ke la teŋ na, ke a ka doloo miŋ na ka, because wo mu a la personal kuwo le ti. Moo la personal kuwo niŋ a la political opinion maŋ kiliŋ. I ye a moyi de, niŋ nte loota jaŋ nte ko Lawyer Darboe te ke la mansa, Lawyer Darboe, hey, Ala subhanahu wa taala a ye muŋ safee Lawyer Darboe faŋo ti, a diyaata n ti, a kuyaata n ti, Lawyer Darboe be wo le soto la. Niŋ nte loota jaŋ ko Adama Barrow teŋ, Adama, Ala ye muŋ safee, n ko, kunuŋ ko baa, niŋ moo ko nte ye ko bii Lawyer Darboe be ke la Gambia vice president, m be a fo la i ye fani, bari bii Ala ye muŋ ke, Ala subhanahu wa taala la keeroo, joŋo maŋ kuu noo jee. Woto bari, wo te a tinna la i te i la opinionoo fo la. Wo te a tinna la i te i la opinionoo fo la. So, ali ŋa wo le taa ŋa a continue. I ye a je atolu UDP nkoolu, ali be moolu bayi kaŋ patiyo kono le. Atolu le be moolu bayi kaŋ bii patiyo kono bii. Ali dammaŋo le bi jee bii, ali be ɲoo tiɲaa la bii. Ali dammaŋo le bi jee, ali be ɲoo destroy la bii. Muŋ ne maa je? Bii luŋ ali dammaŋo le be ɲoo la bii, ali kuŋo be takiriŋ ɲoo. Bii, ali dammaŋo le kuŋo be takiriŋ ɲoo. Bari wondoolu be sa bii saayiŋ, moolu be siiriŋ saayiŋ, i ye i buloo taa i ye a ke teŋ, i ye atolu taa, i ye ali dammaŋo le bula ɲoo la saayiŋ, ali dammaŋo le be ɲoo la bii. Bii wolu be keeriŋ. Wolu be keeriŋ bii. M batu audio ɲiŋ ŋa domandiŋ taa ŋa a mamandi jee. Ŋa a miira fo wan, I ye kumoo bee fo, i ye a kamfandi. I ye a kamfandi kende ka kumoo, moolu le hani buloo kono jaŋ. Ok. Baa, nte faŋo boloŋ kono jaŋ, bamba kamfandi siwa kaŋ kam. Ok, abaraka. La, yoo, n ka abaraka baake, ɲe kumoolu moyi le. N ka hansila, Bakary buka n dammaa kamfandi, a ka i fanaŋ kamfandi le. Bari, Paa Bii le noŋ baɲi, i ye a loŋ moo soroŋ, m be a diyaamu ɲoo la ɲaadii le. Wo le mu problemoo ti. Niŋ i ye a tara ko n faŋo ka diyaamu noo nuŋ, yoo, bari bituŋ saayiŋ n te a soto la noo. Bakary a maŋ jara faari la, ka kuu le ke doroŋ meŋ be a kijoo tindi la doroŋ. Wo le mu, niŋ a faata, tuma doo wo mu kuu baa le ti, wo semboo warata le, bari ka a kijoo tindi, a ye a loŋ ko LRR nte a feeyaa ɲoo ti. LRR nte a feeyaa laa le ti. LRR mu banku alifaa le ti, Gambia bankoo kaŋ, banku foroo moolu le mu wo ti, dinkendoolu le mu wolu ti. Niŋ a ka ba, Faa Abu keloo be a tinna a be a ɲaa duŋ na LRR muumeo bee la, wo mu LRR dinkendoo bee la dookuwo le ti. Wo kaŋ, so, bari ka a faa wo, sembo warata. A maŋ jara wo la, Bakari faŋo maŋ jara feŋ ne la, n faŋ na ko, komi a la daa la kulubaliyaa. Niŋ a ye doloo miŋ, a juwo faata, a buka a fo kumoo loŋ, wo le mu kuwo ti, aniŋ taa, niŋ a ye wo saba. Yoo, wo to mu a la problème wo ti, bari niŋ wo nte Bakari Tarawele, wo te ke la noo feŋ ti duniyaa to. Waati maani kotoo niŋ randulu maani kotoo. Wo si naa faŋ ke noo feŋ ti. Bari ka a kuluu de, ka a kuluu wo ɲanta ke la le, ka a kuluu wo kaŋ n be wo to le 100%. Ok, a baraka baake, bye bye. Ɲiŋ mu keebaa kuulombali baa le ti ɲiŋ. A maŋ kuu loŋ de, ɲiŋ keebaa. Yaa ɲiŋ Bakari Tarawele ka a tu jee le. Ok. Nte maŋ a loŋ jamaa le ɲiŋ Bakari Tarawele le ti de. Bari ŋa a miira ko a be New York le, bari n be a fo la i ye ko puru a ye wuli a faŋo ma. I ye a je le tenteŋ ne ka tenteŋ biti. I ye a je le niŋ a ye a loŋ ko a be muŋ kaŋ, a be tooɲaa le kaŋ, a kana sila hani feŋ ne. Hey, nte kuu kiliŋ m be a ye wo le fo n ye, janniŋ n faa ka daa raakida, n faa ye n kumandi, n faa ko, niŋ n maŋ moo tooɲi, ŋa taa sii tek. Daaminto niŋ n maŋ kuu ke, kuu te soto. Nte hani bii wo daliiloo wo le be nte bulu. M be a maakoo daaminto n maŋ kuu ke, kuu te soto la. Woto saayiŋ moo wo moo ye a miira ko i be kuu ke la, a ko feeroo. M be a ko feeroo muŋ ye a loŋ hadamadiŋo si a nonna. Wo loŋ hadamadiŋo muŋ ye a loŋ, wo loŋ kuwo muŋ ye a loŋ, n ka a ye kuwo muŋ ye a loŋ ko a bota Ala le yaa, i maŋ kuu noo wo la. Bari wo kuwo la, feŋ te jee muŋ ye a loŋ hadamadiŋo be a noo la. Woto m be a fo la Bakari ye ko, niŋ a ye a loŋ ko a be tooɲeeroo la, woto a ye a bula de. Bari ɲiŋ kambandoo muŋ ye a loŋ wo le laasita ke jaŋ, wo loŋ Faa Abu ti. Bari Faa Abu fanaŋ fele, a ka a fo mooroo ye ko, a maŋ jari faaroo la. A maŋ jari. Muŋ na hadamadiŋo, muŋ ne niŋ i ye a faa, i be muŋ ne soto jee because of politikoo? I ye muŋ ne soto politikoo? Ŋa tooɲaa fo ɲaa, muŋ na politikoo dammaa dammaa hadamadiŋo, i ye i niyo taa, i ye i fili jee. What are you going to get from it? Muŋ na ali ŋa tooɲaa fo ɲaa? I'm very glad de Faa Abu ye tooɲaa le fo ɲiŋ mooroo ye. A maŋ jari i ye a faa. Muŋ na ali ŋa fata ɲoo la. Ali ŋa fata ɲoo la. Politikoo maŋ naa puru ka ɲoo destroy. Bari bii Gambiyanoo, i ye a je le, kunuŋ Gambia bankoo kaŋ, moolu maŋ haaɲi muŋ na kunuŋ, bii i ye wo le taa i ye a halaaliyandi. Kunuŋ Gambia bankoo kaŋ, kuwo doolu bi jee moolu buka haaɲi a la, bari bii wo kuwo i ye a taa le i ye a halaaliyandi. M be ŋa a la audio taa, ŋa a labaŋ, ŋa a taa, ŋa a labaŋ saayiŋ. Niŋ ban do kasa bara, niŋ a be a taa moo baa, niŋ a ye kiyankoo maa, a ye wo nente haŋ. Ba moto fula, la n fa wo sara ba, luŋ doo m be jande na m bulu forumoo kono ɲiŋ. Aduŋ de, niŋ ŋa wo, m be a baŋ na forumoo kono, a te kuu noo la jee. Ɲiŋ kaloo a ka moolu bee neŋ, moolu ye ali fara kaloo a ka, naani moo a too fula daa, bii wo moo bee tali na forumoo kono baŋ. Ɲiŋ mu keebaa kuulombali baa le ti waay. Oh, duusa nte la. I ye a je le. I ye a je le, n ko n ka ɲiŋ taa, muŋ na politikoo niŋ nendiroo maŋ naa. Bari last muŋ ye a loŋ, n lafita puru moolu ye a understand, wo loŋ, ɲiŋ ye a loŋ ko UDP teyita le, n ka Ahmed Jite loŋ ne. Ahmed Jite, Canada, a niŋ moo le be nuŋ diyaamoo la. Ahmed Jite niŋ a maarii be nuŋ diyaamoo la, a ka a fo a ye ko nte de niŋ n ka video dadaa, Ahmed Jite ka a fo a ye ko nte niŋ n ka video taa n ka a dadaa saayiŋ Lawyer Darboe, n buka Lawyer Darboe taa n ka a fo, because Lawyer Darboe selfish ta le, Lawyer Darboe greedy ta le, saayiŋ faŋo a niŋ Dembo Ba fo si problemoolu soto, because Lawyer Darboe a lafita muŋ na, wo maŋ taa ke, Lawyer Darboe ɲiŋ ne ɲiŋ ne. Bari a juubee de. Ahmed Jite niŋ wo kambaanoo be conversation la, message la duuma. Bari kambaanoo ɲiŋ, biriŋ i ye problemoo soto, kambaanoo ɲiŋ Ahmed Jite la kuwo, a wo le taa screenshot. A taata a fintindi Facebook. Ka a tandi moolu la ko Ahmed Jite, a be a jamfaa la le maa ti, a ko ate buka Lawyer Darboe ke teŋ, nka Ahmed Jite ko, Lawyer Darboe teŋ, Lawyer Darboe teŋ. Sa fele saayiŋ Ahmed Jite la ye wo destroy wo to saayiŋ. Ye Ahmed Jite ye wo destroy wo to saayiŋ. Wanna saayiŋ Ahmed Jite saayiŋ, ali buka a je video la baake, because biriŋ ɲiŋ kuwo finta fo bii, Ahmed Jite ye wo lafi lafi wo to saayiŋ. Muŋ ne jarita wo la? Ahmed Jite laata i la. A ye i kumandi duuma. A ye kuwo kacaa. Ite ka wuli, i ka information taa, i ka wo bee screenshot ka a tandi moolu la. I ye a je de. Foroo doo bi jee ɲiŋ kuu siifaa niŋ a dunta le i ka a je le a ye a faŋo faa. Foroo buka lafi maloo la. Ali ŋa ɲiŋ kuu siifaa bula. I don't agree with fenke, with Ahmed Jite, but that does not mean I hate him. Nte maŋ Ahmed Jite hate. But, you know, waatoo doo la a la kuwo doo bi jee, I don't agree with him. Yeah, but I don't hate him. Bari m be a miira ko, nte niŋ moo be conversation soto, n ye i la conversation taa, ŋa a record, n ka taa, ŋa a fo moolu ko, ali naa kaari la feŋko, a la conversation o fele. Ete, just puru ka ite maarii damage, nafaa te a la. Ŋa a moyi le. Bari ɲiŋ kuwo biriŋ a finta, a ye Ahmed Jite busa faŋo to kendeke faŋo. Biriŋ ɲiŋ information o fintita. Ŋa a moyi Ahmed Jite faŋ, i ko faŋo fo, i ko fo a la musoo faŋ ka kumboo, because waatoo muŋ na ɲiŋ kuwo faŋ a ye a ke. Moolu be Ahmed Jite call la, i be a neŋ na, yaa rafa ite maŋ tara UDP, ite maŋ ke moo kendoo ti. Wala n ka a le ko, ka diinoo understand. Ka diinoo karaŋ aniŋ ka diinoo faham, a maŋ kiliŋ de. Moo doolu ye diinoo karaŋ ne, bari i maŋ a faham. Kaatu niŋ i ye diinoo faham noo, ɲiŋ kuu siifee te a ke la. Moo doolu duŋ ka tara looriŋ Facebook ko haa, Serigne Capacole maŋ karaŋ, nte niŋ n na karambaliyaa muumee, ɲiŋ mistake siifaa nene maŋ a moyi n bulu. Niŋ n na karambaliyaa, mais n na karambaliyaa, alhamdulillah, a ye nte Serigne Capacole nafaa baake. N na karambaliyaa, a ye nte Serigne Capacole, a ye n nafaa baake. Bari bii, ŋa moolu le je, munnu ye a loŋ wolu le karanta nte ti. Bii ɲiŋ mistake siifee i faŋ ka wuli ka taa ka taa. Bari hani bii de, Saliou Barrow taa fanaŋ, m batu, ŋa naa la ɲiŋ doo taa, ŋa wo busa ali ye, ali ye i lamoyi bii. Saliou Barrow la, ali i lamoyi ɲiŋ doo la. Where is this guy here? Ali. Okay, ali, okay. Mandinka saba, m be jikiriŋ wolu la State House. Kee kende baalu, mansakundaa faŋo jikita i la. Bari niŋ Bakary Tarawale le loota moolu ye forumoo kono jaŋ, a ko SIS la director, wo le ye wolu too dii President Adama Barrow la pour a ye wolu bayi i la palaasoo to. Bari i ye a loŋ Bakary faŋo lafita wolu ye bayi wo palaasoo ɲiŋ to, baa niŋ mooroolu be dookuwo meŋ na, wolu la palaasoo si tiɲaa noo ɲaamiŋ. Jamaa le mu wolu ti. Kante meŋ ye a bondi State House, ali Bakary Tarawale ɲininkaa muŋ. Ok, ali n so saayiŋ. Saayiŋ, ali n so, because m be audio ɲiŋ ne ɲini kaŋ, bari ŋa audio ɲiŋ je le. Ali i lamoyi kotenke, ɲiŋ fenke, ɲiŋ Saliou Barrow la audio doo la, ali i lamoyi. Very interesting audio, muŋ ye a loŋ. No. Ok, ali i lamoyi audio la. One, two, three. Baadiŋ Gambiyankoolu, miŋ ye a tinna ko Bakary maŋ ke UDP-nkaa ti, aduŋ a maŋ ke Mandinkayaa faasalaa ti. Mandinka saba, m be jikiriŋ wolu la State House. Kee kende baalu, mansakundaa faŋo jikita i la. Bari niŋ Bakary Tarawale le loota moolu ye forumoo kono jaŋ, a ko SIS la director, wo le ye wolu too dii President Adama Barrow la pour a ye wolu bayi i la palaasoo to. M be ɲiŋ audio muŋ gena importante je wo loŋ. A ko Bakary Tarawale maŋ tara ka Mandinkayaa faasaa, a maŋ tara pour ka UDP-nkayaa faasaa. I ye a loŋ kuu kiliŋ bi jee, lafita pour ɲiŋ tribaloolu ye a loŋ, i ye a loŋ ko UDP maŋ ke Mandinka party ti. I ye a je le ɲiŋ moo siifaa la kumakaŋo le be moolu bayi kaŋ UDP partiyo kono. Aduŋ fanaŋ, guess what? They are good at it. They are very good at it. UDP maŋ ke sii party ti. Nte mu UDP diŋo le, biriŋ UDP loota luŋo miŋ na. Nte mu UDP 22 years. Nte niŋ, n ka m be UDP. Nte niŋ Lawyer Darboe ka tara wula. I ye a je le, moo jamaa bi jee bii, i ka a fo duu saanoo, duu saanoo. Moo jamaa bi jee, i maŋ feŋ ne loŋ duu saanoo to. I ye a je le bii, moolu mu ne le bii, ɲiŋ Saliou Barrow ɲolu, aniŋ ɲiŋ paca paca daal. Moo maŋ wolu loŋ UDP kunuŋ. Duu saanoo ka taa campagne la, niŋ Lawyer Darboe ka i laa wula. Muŋ ne duu saanoo folante UDP party kono? Nte niŋ duu saanoo la last campaign UDP kono, wo loŋ Kombo East. Waatoo muŋ na Hamat Bah aniŋ UDP ye coalition ke, i ye jamaa le londi, i ye Lamin R Darboe le londi, Lamin R Darboe, wo le loota Kombo East. Wo le last campaign ti nte niŋ duu saanoo campaign muŋ ke. Wo i ye a loŋ, i ka a fo ko Juŋ Konte ye niisoo le suuɲaa, nte le ka niisi kuŋo muta. N taata Brikama daraloo to, ŋa niisi kuŋo kamma, n ka a fo moolu ye ko, Juŋ Konte niisi suŋo, Juŋ Konte, Juŋ Konte niisi suŋo, Kombo East. Wo i ye a loŋ Lamin R Darboe le Juŋ Konte loota. Wo i ye a loŋ nte le last stand pour niŋ duu saanoo na campaign ke UDP ye. Woto duu saanoo ye muŋ ne UDP ye? Muŋ na atolu muŋ ye a loŋ bii, ali be a faŋ paca paca la UDP. Jumaa le atolu faŋo loŋ? Jumaa le a loŋ? Moo maŋ a loŋ. Woto ali a bula, anduŋ fanaŋ, ali a bula pour ka Mandinkayaa niŋ UDP associate. I be a fo kaŋ bii, UDP Mandinka partiyo ti, UDP, because of ali daa fo kumoo le mu. Because ali daa fo kumoo le mu. Woto ali a bula pour ka Mandinkayaa taa, o ka fulayaa taa, ka a niŋ Hamat Bah associate. Hamat Bah niŋ Lawyer Darboe le naata the same year. Bari n maŋ taa Hamat Bah. Hey, wo le n ka a fo ali ye ko bii luŋo Gambia bankoo moolu bi jee, i selfish ta le so much so that i maŋ Gambia je de, i ye i fansuŋ haajoo le je, moolu selfish ta le bii. Saliou Barrow juubee, bii a la haajoo be daamiŋ a ye jee le je, bari a maŋ Gambia je. Ɲiŋ so-called UDP-nkoolu i la haajoo be daamiŋ, i ye i la haajoo le je, bari i maŋ Gambia je de. Hani i maŋ, kaatu niŋ i ye Gambia je, i ɲanta ka muŋ fo, aniŋ i ɲanta ka maa ɲaamiŋ, i ɲanta ka wo loŋ. Bari ite bi naa i be tribe taa la, i be a dundi la moolu teema, ka a fo ko a buka Mandinkayaa faasaa, a buka. I ye a je le kunuŋ Gambia, moo kiliŋ ne ka tribal, biriŋ Yaya Jammeh waatoo, tribal kuwo, moo kiliŋ ne ka a ke. Wo le Yaya Jammeh. Bari bii luŋo, kunuŋ biriŋ Yaya Jammeh bi jee, niŋ tribal minnu 10% le ti, 10% loŋ Gambia bankoo kaŋ. Kaatu moo kiliŋ ne ka a ke, wo le Yaya Jammeh. Bari bii tribalism baa 90% le Gambia bankoo kaŋ bii. Tribalism skyrocket le from 10% to 90%. Bii luŋ Gambia bankoo kaŋ bii. Because bii, moo jamaa bi jee bii, moo doolu be a kono, wolu ka tribe le taa ka a use politikoo kono, which is very dangerous. Wolu be tribe le taa kaŋ ka a push bii na politikoo kono bii. Nte be nuŋ UDP kunuŋ, m bota UDP because bii, ŋa a je le ko, Lawyer Darboe ka muŋ fo kunuŋ, aniŋ a biimaa maŋ kiliŋ, wo le m bondi Lawyer Darboe to. N niŋ Lawyer Darboe kuwolu le fo nuŋ kunuŋ, muŋ ye a loŋ bii a maŋ a ke, wo le nte bondi Lawyer Darboe to. Bari nte maŋ bo Lawyer Darboe because of mu tribe ka mu tribe. Hani, ka nte maŋ tribe le je. Kaatu niŋ ŋa tribe le je nuŋ, tantu nuŋ kunuŋ, n ɲanta ka tara nuŋ mintoo le. Nka wo le hamadi baati. Wo le la m be a fo la to Gambiyankoolu. Kunuŋ Gambia, niŋ tribalism is halal. Tribalism, moo buka hani pour. Bari bii luŋo, moolu tribalism taa le, i ye a ke kuu halaliŋo ti. Moo be kaloo, i be a fo la teŋ, i be a loo la, ali be audio la, ali be a janjanti la. Bii luŋo tribalism halal te de. Bii luŋo tribalism kuwo kuu diyaata bii ka wo le taa i ka a fo, aniŋ ali la ɲiŋ audio, niŋ ali maŋ hakkiloo, Gambia mansakundaa be audio taa la, saayiŋ saayiŋ i be WhatsApp taa la, i be a stop la, pour ka bankoo protect. Or else, mansakundaa ye naamoo dadaa, naamoo muŋ ye a loŋ ko, moo moo jiitaa WhatsApp use, i be i charge la kodoo la. Wala be Uganda. Uganda saayiŋ saayiŋ de WhatsApp niŋ i ka a use ka i charge le. Facebook niŋ i ka a use ka i charge le. Niŋ ali maŋ lafi luwaa siifaa la, ali ali daa fo kumoo la Facebook, aniŋ ali be kumakaŋo muŋ taa la, ali ye a dundi. Ali maŋ taa wo to de. Fabu Sane, ŋa a miira moo doolu ye a loŋ ne. Ŋa a miira a nene feŋ kuta le audio a ye a dadaa jaŋ about Lawyer Darboe niŋ ɲiŋ diplôme. Bari a juubee, Fabu niŋ moo le be diyaamu la, a laata moo muŋ na. Bari wo maarii taata a ye wo audio le taa, a ye a fintindi, ka a tenkerendi. Fabu be a fo kaŋ haa, Lawyer Darboe, a la ɲiŋ selecting a ke ɲaamiŋ, a maŋ a ke kuu, Lawyer Darboe ye a baadiŋ UDP nkoolu le taa, a baadiŋo a preso. Aniŋ bari Fabu faŋo be UDP le. Bari bii, because of President Barrow, a la ɲiŋ Barrow Youth Movement, wo le saayiŋ problème taa kamba la UDP kaŋ dammaŋo teema ye beef soto. Fabu la audio ye a fintindi naŋ. Fabu duŋ fanaŋ a ye feŋ ne taa, a ye a fo n na keebaa doo ye, ka a fo a ye Mbodj Saidykhan. Mbodj Saidykhan, n na keebaa kende, a be Siyaatu jaŋ ne, Gambia noo le mu, ye a loŋ ko n na keebaa kende, a be UDP le. Very nice kotoo kee. I have a very good rapport with him. A nene maŋ kuu taa soto ɲiŋ saatee kono, m maŋ a loŋ, politikoo nene maŋ duŋ n niŋ a teema, very mature in politics. Bari ye a loŋ. So, ɲiŋ Fabu duŋ laata ite la. A ye voicemail-o kii i ye, m be ate, ali be conversation la. I ka a fo a ye ko haa ɲiŋ, ate fanaŋ duŋ ka a senkaŋ i ye. Ka a fo i ye Mbodj ɲiŋ niŋ ɲiŋ, at the end of the day, ite ye wo record-o taa, i ka wo taa, i ka wo fintindi. Pour i be a je ka Fabu taa ka a discredit. What are you going to get from it? A maŋ jari la. Ali a bula ka ɲiŋ record taa, m baadiŋ UDP nkoolu. Ɲiŋ Barrow Youth Movement, a naata le a ye ali tara jaŋ, Lawyer Darboe naata le a ye n tara jaŋ. Bari ali a loŋ ko politikoo ka taa le. Politikoo ka taa, niŋ alitolu duŋ bii, ali ye ɲoo taa, ali ye ɲoo tiɲaa, saama niŋ ali benta duŋ. Muŋ na, ali ŋa miira saama la. Bii m bi jaŋ ne, saama m bi taa daa, moo maŋ wo loŋ. Bii luŋo saama muŋ be ke la Gambia la president, jumaa le ye a loŋ? Ala subhanahu wa taala dammaa le ye a loŋ. Moo wo moo ye a fo i maarii ka a guess le. Bari i maŋ a loŋ. I be a fo la rek tuma doo i ye beŋ a fee, bari i maŋ a loŋ. Kaatu Ala subhanahu wa taala, wo ye a loŋ ne. Woto ali ŋa hakkiloo taa ŋa a tu. Nte Serigne Cappa, kuu kiliŋ bi jee, m buka haaɲi, m buka lafi fanaŋ pour ka a ke. Wo le mu ŋa kuu taa ŋa a fo i ma, muŋ ye a loŋ saama niŋ n niŋ i benta n si n kuŋo jimi. Saama niŋ n niŋ i benta n ŋa n kuŋo jimi, nte buka lafi wo la. Nte mu foroo le ti. M bota foroo le bala. Nte kuwo muŋ ye a loŋ, ŋa a fo i ye, saama niŋ n niŋ i benta n kuŋo, wallahi n te a jimi la, kaatu niŋ i ye n ɲininkaa ŋa muŋ fo m be wo le senkaŋ na. Niŋ i ko a maŋ diyaa n ye, n si a fo i ye hakatu n ye mas. Woto wo le is very important. Ali ŋa hakkiloo taa pour ŋa a tu. Ali ŋa hakkiloo taa pour ŋa a tu. Niŋ m bota jee fanaŋ, then, n ka ali la ɲiŋ UDP record nonsense olu to, muŋ ye a loŋ kuŋ te a la, feɲe te a la, muŋ ye a loŋ a te moo maakoyi la, a te a sabari hani jaŋ niŋ jaŋ. Woto ali a bula pour ka ɲoo de ko bari. M batu ŋa a tandi ali la fenke la, fenke. A banta. Ɲiŋ recording kuwo, because a be rampaŋ kaŋ ne, m batu, m batu, m batu, ɲiŋ le. Fenke le. M batu. Google i le. Can you record someone without the knowledge of the person? No. Where is it? Can you record someone phone conversation without the knowledge of the person? Can you record someone without the permission of the person? Here's a summary from Digital Media Law Project. Federal law permits recording telephone calls and in-person conversations with the consent of at least one of the parties. Under a one-party consent law, you can record a phone call or conversation so long as you are a party to the conversation. I ye a je le. I maŋ ɲaŋ na puru ka moo record without a maarii maŋ a loŋ. Luwaa le ye a fo. Niŋ ali maŋ laa n na, ali taa Google saayiŋ saayiŋ teŋ. Ŋa a miira, a fele. Can you record someone without the permission of the person? Saayiŋ, m batu ŋa a ke kotenke to, one more time, ali faŋo ye a lamoyi kotenke. N ka ɲiŋ information o. I ye a je le, bii, kuu wo kuu i lafita a la, taa Google. Kuu wo kuu i lafita a la, taa Google. Can you record someone without the permission of the person? Here's a summary from Digital Media Law Project. Federal law permits recording telephone calls and in-person conversations with the consent of at least one of the parties. Under a one-party consent law, you can record a phone call or conversation so long as you are a party to the conversation. A banta. Janniŋ i be moo record la, luwaa le ye a fo, luwaa ko, i be a fo la a maarii ye le ko m be i record kaŋ. Luwaa le ye a fo. I ye a je le jaŋ, wo le ye a tinna sometimes niŋ ali ye fenkoo call, ali la telephone carrier, or ali ye a la credit card company call, or ali ye bank call, or ɲiŋ store, Walmart, or Woolworths, or Asda, or Macy's, or whatever. Niŋ ali ye call rek, niŋ i ye telephone sika, i ka a fo i ye le ko your phone is being recorded. Niŋ i ye a je i ka a fo your phone is being recorded, puru i se a loŋ ko i la conversation o i be a record kaŋ ne, anduŋ fanaŋ i be a use la. So ite maarii faŋ, luwaa ko, niŋ i maŋ soŋ i ye a record rek, telephone o landi. Luwaa ye wo le fo. I ye a je le America jaŋ, FBI olu, CIA olu, munnu ye a loŋ wolu le be marariŋ America la kulloo la, i maŋ right soto ka ite record without i maŋ taa court. Hani FBI olu faŋo niŋ i be i record la jaŋ aniŋ CIA olu, i ka taa court le, i ye a tandi judge o la ko, ntolu de, n suspect Serigne Capacole la le. Ntolu ŋa a miira ko Serigne Capacole de, tumandoo, ŋa information o soto ko terrorist o loŋ, après, n na funoo boyita. I ye a je le. So i bi taa le, i ye a tandi judge o la ko, ntolu de suspect Serigne Capacole, ko Serigne Capacole, tumandoo, a be pareeriŋ moo faa la, or terrorist o le mu a ti, or ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne mu, muŋ ye a loŋ ko a si bankoo toora. Wo time o loŋ, judge o be FBI olu la wo report o juubee fo FBI la wo report o, a ye sense make le ma, janniŋ judge o be kayitoo safee la puru i ye a record. Jaŋ be wo le ɲaama. America fanaŋ be wo le ɲaama. Niŋ ali taata Angleterre, ɲiŋ tubaabu duu, niŋ ali maŋ laa, ali taa Google, ali ye a Google, niŋ ali ye a Google, Google be a fo la ali ye wo loŋ. Hani FBI niŋ CIA, i maŋ right soto puru ka moo record without the permission of a judge. I bi taa judge o le je la, judge o le ka kayitoo safee puru ka a tandi ko ali ye a record, or aniŋ ali kana a record. Woto alitolu Gambianolu munnu ye a loŋ ali be moolu record kaŋ, right people, ali be right people, ali be wolu le taa kaŋ, hani wrong people, ali be wolu le record kaŋ de. Bari niŋ moo wo moo mu ye a loŋ i tawta i ye moo doo record, nte Serigne Capacole, moo wo moo tawta i ye n record without my knowledge, niŋ i diyaamu telephone i ye n record, m be i sue la hani buwoo, n te a bula la i juwo kono, m be buwoo ɲiŋ bee le sue la, m be a make sure la i buudaa, m be a sende fo a ye seneyaa set. Nte le ŋa a fo, nte Serigne Capacole. A be beteyaa le baake puru moo kiliŋ moo kiliŋ sue. Wo le is very important puru ali ye a bula puru ka ɲoo record. Niŋ m bota jee bii, then ŋa naa taa fenke to, Ami Bensouda. M baadiŋ, Ami Bensouda, wo le be Janneh Commission to. Ami Bensouda bii luŋo, lafita puru Gambiyankoolu se a loŋ, nte maŋ ɲiŋ fo de. Gambia la Minister of Justice, Ba Tambadou, wo le taata loo député buŋo to 3 weeks ago. Ba Tambadou ko, Ami Bensouda i ka a joo 500,000 le la. Nka Ami Bensouda, 500,000 i ka Ami Bensouda joo wo le la. Ami Bensouda wo loŋ, wo le musundiŋo muŋ ye a loŋ a ka tara Janneh Commission to. I ka a joo wo le la for 3 months. 3 months de, i ka a joo wo le la, janniŋ i be a kumandi la puru i niŋ a ye negotiation o ke. A juubee. Ami Bensouda i ka a joo 500,000 le la. Woto President Barrow ka joo jelu le la? Niŋ Ami Bensouda be joo kaŋ 500,000, woto President Barrow be a faŋo joo kaŋ jelu le la? Kaatu bii luŋo moo maŋ a loŋ President Barrow ka joo jelu le la. Anduŋ fanaŋ Gambia luwaa bi jee le, luwaa muŋ ye a loŋ President si a faŋo joo noo any amount la. Yaya Jammeh la wo luwaa taa a ye a dundi. Wo le ye a tinna n ka a fo ko Yaya Jammeh niŋ i ye a samba court, economic crime, i te a soroŋ na wo la de. Yaya Jammeh ye a faŋo le secure. Moo te Yaya Jammeh soroŋ na economic crime la de. Kaatu Yaya Jammeh luwaa le dundi, luwaa muŋ ye a loŋ Yaya Jammeh si a faŋo joo noo any amount la. So saama niŋ i ye a samba kiitiyo la, Yaya Jammeh la lawyer le be wo kayitolu kamma, i ye a landi ali taa buloo kaŋ, a fele député le sonta ko ŋa n faŋo joo any amount. Yaya Jammeh i be a bula la, nka i be a bula la fo i te a bula la, i be a bula la a bi taa la haajoo. Bii wo luwaa kiliŋo, Adama Barrow be i dendeŋ kaŋ wo le. Walla bii Ami Bensouda, 500,000. Hey. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Ala. Niŋ kotokee doo be diyaamu la, kotokee ɲiŋ ka naa ka a fo n ye ko haa, muŋ ne ye a loŋ ne Yaya Jammeh ka alkaali kamisoŋo, a ka i joo jele le. I ye wo loŋ ne baŋ? Muŋ na? Hani Yaya Jammeh ka alkaali kamisoŋo joo miliyoŋ 1, that does not mean ɲinnu fanaŋ ɲanta ka ɲiŋ joo ɲiŋ ne la. N baadiŋ Gambia, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Gambian jumaa le ka 500,000 make? Kontraakoo le mu. 6 months kontraakoo. I ye a je, Gambia mansakundaa, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, i ko i haba-habata le. I taata je ɲiŋ, taata jee approve without i niŋ Ami Bensouda maŋ negotiation ke. I ka Ami Bensouda taa i ka a joo ɲiŋ na. Bari i ye a realize ne after 3 months, i ye a realize ko, hey, ntolu de haba-habata ɲiŋ kuwo la. So after i ye Ami Bensouda kumandi koteŋ, i ko hey, naa, ɲiŋ 500,000 o, a siyaata, a talaa. Ŋa a moyi ko sign for 400,000, i ka a joo wo le la baŋ, for 450,000. Bari, why, muŋ na ali niŋ a maŋ negotiate nuŋ foloo, because haba-habata le. Muŋ na Solo Sandeng na crime juubee, ɲiŋ feŋkoolu, ɲiŋ NIA. I ye i samba haba-haba, i ye i samba kiitiyo la. Bii nuŋ muŋ na kiitiyo ɲiŋ ali ka a moyi le baŋ? Wo le ko i ko, ɲiŋ mansakundaa be haba-haba la le. Ali kuwo tenkuŋ, ali kuwo ŋaniŋ kono taama. Ali ye moo evidence soto. Ali ye paree ɲiŋ moolu kamma. Bari a fele bii, Solo la ɲiŋ faa ali ye a kisi kisi bii at the end of, hani bii kiiti kiliŋo be candiŋ. Hani bii ali maŋ move noo to the other side. Niŋ ɲinnu naata, ɲinnu ka a fo ko haa, tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ noŋ NIA la director ti. Bari saayiŋ, NIA la, niŋ ɲiŋ noŋ NIA la, a ye a fo ite le baŋ taata Solo Sandeng faa baŋ? Wo le maŋ soto noo hani bii. Wo le ka a loŋ ko, ɲiŋ mansakundaa be haba-haba kaŋ kuwo la le. I ye a je hani ɲiŋ Truth and Reconciliation kuwo, i ka a fo ko haa, Yaya la victime, Yaya munnu faa, n be i kamba la naŋ ne, n be i ke la teŋ. Muŋ na? Ali n batu ŋa kuma kiliŋ fo ali ye baŋ, alitolu Gambia mansakundaa, ali lafita ali la kuwo muŋ dundi ali kuŋolu kono. Ali n batu ŋa ali karandi baŋ. Muŋ na? Niŋ ali taata ali ye Yaya Jammeh taa, ɲiŋ Truth and Reconciliation, ali ye Yaya taa, ali ye a samba jee. Luwaa ye a muta. A be muŋ ne ke la? I bi taa la i ye a soroŋ. Nafaa be a la le baŋ, niŋ i ye a soroŋ? Nafaa te a la. Yaya Jammeh ɲaa, muŋ na, Yaya Jammeh kuwo muŋ ke, niŋ n ko n be a lipa la, muŋ na moo a be faa la le. Nafaa te a la. Bari kuu kiliŋ bi jee muŋ ye a loŋ ali si a ke noo, moo muŋ ye a loŋ Yaya Jammeh la victime loŋ. Ali ŋa taa tubaaboolu yaa. Ŋa taa UN ŋa kodoo ɲini jee. Moolu muŋ ye Yaya Jammeh la victime loŋ. Ŋa feŋ diŋ dii i la, he, tooɲaa tooɲaa, Yaya de a ɲiŋ munta a ye a ke la a maŋ ɲaŋ. Ŋa ɲiŋ dii i la i ye muɲa. I ye ɲiŋ dii i ye muɲa. I ye ɲiŋ dii i ye muɲa. Ŋa ɲiŋ dii ɲiŋ na. Muŋ na, diyaamoo duŋ maŋ baŋ baŋ? Muŋ na Yaya Jammeh niŋ i ye a soroŋ, wo te a tinna la, moolu muŋ ye a loŋ ko Yaya ye wolu le toora, wolu ye kontaani, kaatu i ye a loŋ i ye a soroŋ ne. Bari niŋ i ye feŋ diŋ taa i ye a dii wolu la, wolu ye jusoo ɲabu. Wolu si wo feŋo taa noo, ŋa i la baluuɲaa ye a upgrade. I si a ke noo. Yaya Jammeh la victime wolu, wolu ɲanta ka ke, ali ɲanta ka i compensate le. A ye baŋ. Ali taa kodoo ɲini. Ali taa kodoo ɲini. Kodoo te baŋ na muŋ ye a loŋ ali si a ke noo. UN fund bi jee le a te baŋ na. Tubaaboolu yaa fund bi jee le a te baŋ na. Puru muŋ ye a loŋ i si ali maakoyi. Bari ali be haba-haba la rek. Yaya Jammeh n bi a soroŋ na, Yaya Jammeh ɲiŋ. Ali Yaya Jammeh de, ali ye a samba kiitiyo la ŋa a juubee. Nte le ŋa a fo ali ye, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. Yaya Jammeh, niŋ ali ye a samba kiitiyo la, luwaa be a fo la ko, ŋa i muta le. 6 months n be i soroŋ na wo la. I ye a soroŋ 6 months, i ye a bula a ye taa a la haajoo. So at the end of the day, victime wolu le. Kaatu Yaya Jammeh ye a faŋo secure niŋ feŋkoo le la, kayitoolu le la. Yaya Jammeh kayitoolu le samba député buŋo to, député le sonta a la. Wo le naa ali ɲanta puru ka i miira wo bee la, janniŋ ali be wuli la, ali be haba-haba la, alitolu n baadiŋ Gambiyankoolu. Niŋ n bota jee fanaŋ, ŋa naa domandiŋ maa fenke la kuwo to, Fatoumata Tambajang. Fatoumata Tambajang, ali ye a kalamuta le ko, i ye ate le ke Gambia la, ate le mu Gambia la former vice president ti. Bari a maŋ naa mee Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye a bayi. So, biriŋ i ye a dump. So, saayiŋ fanaŋ, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa naata, i ye a ke diplomate la ɲaatonkoo ti Guinée Bissau. Hee, diplomate la ɲaatonkoo, i ye a ke wo le ti mintoo Guinée Bissau. Wo saatee mu yaa luwaa ti jee. Wo saatee luwaantaŋo. I ye a ke. Bari, I'm very glad de Fatoumata Tambajang ye ɲiŋ position o taa, n ka a ye a seyindi. Because baadiŋ, i ye a miira from a vice president to a diplomat, that is the lowest class, low class le wo ti. That is the lowest class. Fatoumata Tambajang ɲanta ka soŋ muŋ. But I'm very glad de, ate Fatoumata Tambajang, a ye wo je le a sonta wo place o ɲaŋ, a naata a ye a seyi, then a maŋ naa taa. N baadiŋolu, hani bii, Yaya Jammeh la audio bii a be janjandiŋ, n be kumandiŋ, n be a fo la ali ye jee. Yaya Jammeh la audio, Yaya Jammeh niŋ munnu be diyaamoo la, a maŋ ke wolu la wo audio siyaa de, hani de. Ŋa a fo ali ye le, n ko ali ye ko APRC patiyo kono, moo doolu bi jee minnu ye a loŋ i niŋ President Barrow be dookuwo la. Wolu le wo audio taa, ye a tandi, ye a dii President Barrow la, ka a tandi President Barrow la, i lafita le puru i ye a loŋ ko ntolu niŋ Yaya Jammeh be a diyaamu kaŋ ne. Haa, bari ali ye wo alifaa fuloolu too muŋ moyi jee, muŋ keta Lantomboŋ, fenke, Yankuba Colley ti, aniŋ fenke, APRC la ɲaatonkoo, wolu maŋ audio ɲiŋ taa ye a janjandi de. Waatoo muŋ na wo conversation o i be a kaŋ, APRC ka ɲaatonkaa doolu le bi jee muŋ ye a loŋ wolu le ti jee. So biriŋ i naata loŋ, i ye recordoo ɲiŋ taa ye a play wolu le ye. Biriŋ i ye a play wolu le ye, wolu le buloo siita wo recordoo la. Wolu le, because bii wo APRC nkoolu, wolu le niŋ Barrow be dookuwo la, wolu le ɲiŋ audio taa ye a samba puru President Barrow ye i lamoyi. Puru President Barrow ye i lamoyi. So after de biriŋ i ye a samba puru niŋ President Barrow ye i lamoyi, wo time loŋ audio ɲiŋ, itolu UDP nkoolu munnu ye a loŋ itolu le be dookuwo la State House. Dou Sanno too fota jee le, aniŋ fenke, Dou Sanno niŋ fenke, Sidi Njie. APRC la Sidi Njie. N ko, APRC Sidi Njie, i ko wo le ɲiŋ tape taa ye a leak. I ye a moyi, niŋ député doo be diyaamu muŋ ye a loŋ APRC la loŋ de, depuis UDP, a tondi APRC député. APRC député, wo le nte call la, a ko n ye ko Cappa Cole, n ko a ye naamu, a ko n ye ko election diyaata baake, n niŋ a be diyaamu la, a ko n ye ko, n lafita puru i ye a loŋ ko APRC saayiŋ, a teyita le. N ko APRC a teyita ɲaadii? A ko n ye ko saayiŋ nuŋ niŋ Sidi Njie bota diyaamoo la. Sidi Njie ye President Barrow call. Telefonoo be n bulu, n niŋ President Barrow diyaamuta direct. Baadiŋ Gambiyankoolu. Sidi Njie ye President Barrow call direct. Kamba APRC député le ɲiŋ fo n ye. A ko n ye Sidi Njie ye telefonoo taa, a ye President Barrow call. Hee, a ko n ye Cappa Cole, a ko n ye Sidi Njie saayiŋ a ye a fo nte ye le ko, donc nte loota député yaa la le, n maŋ gaɲe, ŋa naa ŋa laa a kaŋ, n naata ŋa taa laa President Barrow kaŋ. President Barrow, n ko Yaya Jammeh la ɲiŋ audio je. Wo dammaa dammaa ɲanta ke sii la le. Tuku Jallow la audio, i la diplôme. Muŋ ye a loŋ a be Dubai, a la wo audio. Tuku Jallow la ate muŋ na audio kii wo le. Bari a juubee saayiŋ audio le, audio taata. I ye a je. Saliou Barrow la ɲiŋ audio, ɲiŋ fanaŋ ɲanta ke ite fanaŋ tiki la sina, ite President Barrow. Ite President, ɲiŋ audio ɲiŋ, Yaya Jammeh la ɲiŋ audio ɲanta ke ite tiki la sina le. I ɲanta ka a loŋ ne i be muŋ fo la, i ke kuwo, wo le ye a tinna n ko i ye ko, President o, i maaɲaa niŋ i ke kuwo, ɲanta ka i la bankoo moolu le represent. I maaɲaa niŋ i ke kuwo ɲanta ka i la bankoo moolu le represent. Woto wo le ye a tinna i ko Sidi Njie ɲiŋ, wo le wo recordoo ɲiŋ taa a ye a janjandi, ka a tandi President Barrow la ko, I got your back, kana worry, APRC, ŋa i control, ŋa ɲiŋ, ŋa ɲiŋ. Wo le futata bari, maa le fo tooɲaa la de, wo le futata maja. Anduŋ fanaŋ nte fee, tuma doo a si ke tooɲaa ti because it makes sense to me. It makes sense to me. So wo le is very important puru bii, moolu ye hakkiloo taa ye a tu i be muŋ fo la moo ye. Bii luŋo, i niŋ moo ka bo baa kiliŋ, faa kiliŋ, kono kiliŋ, ali denta sunjoo la, a maarii maŋ lafi i la. I niŋ moo ka bo sunju kiliŋ ne, ali sunju kiliŋo soto, a maarii maŋ lafi i la kayiroo la. Woto wo le is very important bii, i be muŋ fo la i baadiŋo ye, i ye a loŋ de. Kuma kiliŋ fanaŋ, janniŋ n be kumoo taa la ŋa a soroŋ. Sunkutu doo le be n na Seattle jaŋ, Seattle, Washington, n be Seattle daamiŋ. Sunkutu ɲiŋ a ye muŋ ne ke, a niŋ a la friend ne be diyaamoo la. Sunkutu ɲiŋ i ko konoo le be a la. Audio le futata nte ma. Audio, wo le naata jaŋ. Sunkutu ɲiŋ konoo le be a la 3 months. Sunkutu ɲiŋ saayiŋ a lafita ka taa konoo ɲiŋ bondi. Bari a la friend, a laata wo la, a la friend de. A niŋ a la friend ne taata ɲoo la, a ye a la medical record taa ka a dii a la friend na. Puru a la friend si a loŋ ko haa, tooɲaa to n laata i la le, n na medical record tuma doo niŋ n faata. Because ko sunkutu ɲiŋ silata le, sunkutu ye a miira niŋ a ye konoo ɲiŋ bondi a be faa la le, because konoo ɲiŋ taata for 3 months. But at the end of the day, muŋ ne keta, a la ɲiŋ friend ɲiŋ biriŋ i taata i ye konoo ɲiŋ taa i ye a bee bondi, or i ye kuwo ɲiŋ taa i ye a bee ke. Bari i ko keemaa ɲiŋ a diŋo nteŋ, ŋa wo muŋ moyi. Audio ɲiŋ to. I ko kee ɲiŋ diŋo nteŋ. So after that, sunkutu ɲiŋ saayiŋ, aniŋ, n ko a ye, sunkutu ɲiŋ saayiŋ, aniŋ ɲiŋ musoo naata problemoo soto. Aniŋ ɲiŋ musoo naata problemoo soto, a ye audio taa a ye a bondi. Ka a fo ko haa, ɲiŋ musoo muŋ ye a loŋ ko, ate le wo danda puru wo ye taa konoo bondi. Ɲiŋ audio ɲiŋ, saayiŋ wo le futata n na jaŋ. A juubee. Ite laata i la friend na. I ko i la friend ka taa konoo le bondi. I lafita i ye n sutura Ala yaa niŋ a la kiilaa, bii i la friend bii ka audio bondi. Ka a janjandi ka a kii moo ye. So saayiŋ saayiŋ duŋ, moo maŋ a loŋ fo musoo ɲiŋ samba la kiitoo le, faata samba la kiitoo, moo maŋ a loŋ. Because musoo ɲiŋ audio kono a diyaamuta le fo a ko ɲiŋ sunkutoo la medical record be a bulu le. A ko ɲiŋ sunkutoo a nene STD soto le. Ɲiŋ sunkutoo ka feeyaa le. Ɲiŋ sunkutoo nene ɲiŋ kuuraŋ kaari saŋ, ɲiŋ kuuraŋ kaari. A juubee de. Jaŋ is illegal puru i ye moo la medical record taa puru i ye a fo. Hani lopitaanoo faŋo maŋ ɲantoo soto puru i ye i la medical record taa i ye a dii moo doo la without your consent. Without your consent. Bii Seattle jaŋ bii i niŋ moo doo ka diyaamu le jee, telefonoo to i ye a ke two way ti. Ɲiŋ doo ka i lamoyi, n ko i niŋ ɲiŋ doo be diyaamu la. Which, you know, is very dangerous. Because a buka almaari, ali be a record kaŋ ne, and niŋ a maarii ye a loŋ, niŋ a ye i samba kiitiyo la, luwaa be kuluu loota a be a boyi la i kaŋ. Muŋ ne ɲiŋ ti? N naata ɲinindiroo le, ali ŋa ɲinindiroo ke ŋa fata ɲoo la. I ye a je le ɲinindi dulaa haasidiyaa ka siyaa. Ali naata ɲinindi dulaa, haasidiyaa be siyaariŋ wo le fanaŋ ɲaama ɲiŋ saatee kono jaŋ. Bari m be teŋ de. Ɲiŋ audio mu ye a la a janjanta jaŋ, they are very good people jaŋ. Moo kendoolu le be jee saatee kono, moo mu ye a loŋ nte Siriŋ Cipajo, niŋ n dewuta, niŋ ŋa i la bundaa konkoŋ, i si i la bundaa yele n ye, a fo n ɲe nene. Moo kendoolu tamanta ɲiŋ saatee kono jaŋ. Bari moo fuuriŋo doolu le be jee rek ka ɲiŋ saatee taa ka a tookuyaa rek. Bari moo fuuriŋo, i te baŋ na jaŋ. Bari moo kendoolu fanaŋ be jaŋ ne. So wo le la m be a fo la ali ye ko ali ŋa hakkiloo taa ŋa a tu. I teeroo bii, kuu be kuu to. I ye a je nte Siriŋ Cipajo la, n na kulloo, n na a be faa la le, n a yita n na baadee ko dinkoo kono, wo le fesiyaa bii ŋa n daa yele ŋa a fo n teeroo ye. Kaatu a maŋ koyi. Nte, n na kulloo. M baadiŋo, m be kuma kiliŋ, nte best friend te m bulu. Billahi wo, the best friend te n, moo mu ye a loŋ m be a fo la ɲiŋ ne n na best friend ti. N na kulloo a ye a loŋ hani de. Nte la kulloo, nte Siriŋ Cipajo le. M maŋ moolu je mu ye a loŋ a saloo a fo seri ɲiŋ ye, kunu i baŋ nte de. Kunu i baŋ nte de hani de. Nte niŋ n kata n na cakayaa la, n dammaa kata n na cakayaa la, ŋa n na cakayaa ke niŋ m beta ŋa n kuu fo ŋa seneyaa, ŋa naa sii n na buŋo kono. Jumaa le be a loŋ n ka baŋ na cakayaa la? Hani moo. Wo le n ka a ko, nte Siriŋ Cipajo le, niŋ n kata n na kuriyaa kuwo la, n dammaa kata kuriyaa kuwo la, niŋ m beta ŋa naa sii n na buŋo kono, baf. Muŋ na, niŋ m maŋ a fo i be a loŋ na le baŋ? Wo le is very important pour alitolu Gambiyanoolu, ali ŋa hakkiloo taa ŋa a tu ɲoo la. Bii luŋo moo jawoo siyaata. Moo doolu be i ɲiŋolu je la i fee. I be le. I ye a je le, m baadiŋ Gambikoolu, ali ŋa hakkiloo taa ŋa a tu de. Bii moo doolu be jee, niŋ i ye Siriŋ Cipajo le be jee de, bari niŋ i ye i je le ka jafuru. Moo doolu be jee niŋ i ye i je le ka jafuru le, i maŋ tawu. Moo doolu be jee niŋ i ye i je le ka jafuru because i maŋ tawu. I be jafuru kaŋ ne. So wo le la is very important. Niŋ nte ko, n ka kumoo muŋ moyi moolu ka a fo n ɲe, kaari ko, kaari ko, moo jamaa be jee bii niŋ i te a ke noo la de. Sakontuma siyaatu jaŋ. Moo jamaa siyaatu jaŋ niŋ i te a ke la, kaatu kumoo siifaa bee le ka futa n na. I ka nte kuma le, kuma le ka a fo n ɲe, kaari ko teŋ, kaari ko teŋ, kaari ko teŋ. Bari niŋ n ko m be wo le moyi la, kuma kiliŋ ko le fo moolu ye de. Biriŋ kaari ko i ko, nte Siriŋ Cipajo le, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ. Ite muŋ ne fo a maarii ye? Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ i maŋ nte Siriŋ Cipajo le fuu i tuloo la, i ye a miira nte bi ne jaŋ ŋa saataroo ke i ye baŋ? Hani, bii moolu be teŋ ne. Niŋ i maŋ nte fuu i tuloo la, nte bi naa saataroo ke la, nte saataroo ke la i ye. Bari niŋ i ye moo taa i ye a ɲaa tandi a la, i ye a fitandi a la, a maarii bi ne a be saataroo ke la jee. Bii, wo le mu problemoo ti saayiŋ. Niŋ i maŋ i ɲaa tandi moo la, muŋ ne moo ti ne ye saataroo ke? Bari bii, wo le la is very important pour bii, alitolu munnu ye ali kaŋ moyi, ali ali hakkiloo taa, ali ye a tu. Ali ali hakkiloo tu, ali la kulloolu to, aniŋ ali la futuwolu to. Bii, ɲiŋ musoo la futuwo, fo a banta le, fo a maŋ baŋ baŋ? Bari ɲiŋ musoo la futuwo banta saayiŋ. Ɲiŋ musoo la futuwo baŋ ko. Ŋa ɲiŋ musoo le blame ko. Ali kana WhatsApp blame de. Musoo ɲiŋ ka a fo ko haa, nka a ye WhatsApp le use, n na futuwo a lafita ka a baŋ. Niŋ a la futuwo baŋ, ite le ye futuwo baŋ, muŋ na i kata i la kuwo le ke, ite le be a samba la jee? Ali kana moolu la bii muŋ na la ɲaadii de. Ali kana laa bii moolu la. Musoolu, ali a bula ka WhatsApp use ka ali la futuwolu baŋ. Atolu le be ali la futuwolu baŋ kaŋ bii. Bari WhatsApp maŋ tara ka ali la futuwolu baŋ de. Atolu le be ali la futuwolu taa ka ali be a baŋ kaŋ ɲiŋ saatee kono jaŋ. So wo le la is very important. Ali maaɲaa niŋ ali keekuwo, ali ɲanta ka a loŋ ne. Ali be ali la kuwo fo la moolu munnu ye, ali ɲanta ka a loŋ ne. Bii luŋo i niŋ moo ka wuli le, i niŋ a ka sali. Ali ka koota, ali ka a bee ke jaŋ. Wo saamoo niŋ a ko pam, a maarii be bo le. I ye a je le bii luŋo. Moo doolu bi jee, n na video, i buka a like, i te comment na, because i ye a loŋ ne i ye n fo. Ɲiŋ sunkutundiŋ duuma jamaa. Ko n ɲe ko, kaari de, i la video sa a buka a like, a buka comment, n ka a fo muŋ ne na? A ko n ɲe ko, because niŋ a benta kaari ɲoolu le yaa, a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ taa, a ye a fo ite to. A ko n ɲe ko bari ŋa a je le hewdulaa, nka a maŋ jamfa i la ko, nka i be siiriŋ, a naata fo hewdulaa ka buloo dii i la, a be i kontoŋ na ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. A ko n ɲe ko ɲiŋ, a ko n ɲe hakkiloo tu wo to, n ka a baraka baake. Wo le la n ko, niŋ nte ko moolu ka muŋ fo n ɲe, kaari ko, kaari ko, niŋ n ko m be wo moyi la. Bii noo niŋ moo jamaa te a ke la noo. Wo le la nte fanaŋ ɲanta ka ke moo ti, moo muŋ ye a loŋ ko, m be tolerance la le. Fo ŋa tolerance soto rek. N te kuwo bee wataajoo bayi noo la. Kaatu kunuŋ moo maŋ a fo n ma. Bari bii platformoo le be n bulu. Wanda bii moolu be looriŋ i be a fo la Siriŋ Capato le, Siriŋ Capato le. Bii noo, sako noo ɲiŋ UDP nkoolu bii. I maŋ kuu ke bii, i si a fo i te like. I ye a ke, i si a fo i te like. I si buwoo faa i kaŋ because of rek yo. Bii noo Adama Barrow, i si a baja baja fo saama de. Adama Barrow bii i te i maa la. I te attack. Bari niŋ i ko Lawyer Darboe ɲiŋ, i si i neŋ, i ye i baa neŋ, i ye i faa neŋ, i ye buwaa laa a kaŋ, i ye cagayaa laa a kaŋ, i si kumoo siifaa bee de, i ye a bee dii a kaŋ. Bari kuma kiliŋ m be wo le fo la le de. Nte Siriŋ Capato le, nte I am strong. Ali la diyaamoo to, suusoo te a la noo nte la. Niŋ malubaliyaa loŋ, nte le malubaliyaa taa ali ti. Niŋ paree loŋ, nte le ŋa ali noo a la. Niŋ duniyaa sukuroo loŋ, nte duŋ, n fele jaŋ. M be n na duniyaa sukuru la fo boodoo juwo to. Kaatu ŋa duniyaa jaŋ ne je, m be muŋ tara laakira wo m maŋ a loŋ. Nte le nimisoo te faa la. Nte Siriŋ Capato nimisoo. Hani nimisoo te nte Siriŋ Capato faa la. Nte be jaŋ n na duniyaa m be a sukuru la fo boodoo juwo to a ye diyaa rukururuku. Nte, wala nte nimisoo te keebaa yaa de, niŋ keebaa n si a loŋ ko tooɲaa to nte Siriŋ Capato, nte fanaŋ ŋa baatara yaa ke. Ŋa a ke le fo boodoo juwo, nte Siriŋ Capato. Ŋa n na duniyaa sukuru le fo boodoo, aduŋ duniyaa wo le ɲaama. Muŋ na a kana soŋ moo ye ali faa stressoo la? Baadiŋ Gambiya bula, moo kana soŋ moo ye i faa stress la. Ɲiŋ duniyaa muŋ na. I ye a je tubaabu jaŋ moolu bi jaŋ, wolu depressed le. Muŋ na a kana soŋ moo ye ali faa stress la, ali la duniyaa taa, ali ye ali ɲaa kuwo la. I ye a moyi. So ɲiŋ juloo, m bota la ŋa a play. Atolu UDP nkoolu, munnu ye a loŋ ko atolu loŋ audio daa pour ka ɲoo tiɲaa, ali si a loŋ ko this will not help you people. Ɲiŋ mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko a te ali maakoyi la bii, a te ali maakoyi la sooma, a te ali maakoyi la sinindiŋ, woto ali a bula pour ka ɲoo tiɲaa. Ali si a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala a be jeeroo kaŋ ne, anduŋ Ala subhanahu wa ta'ala hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ye muŋ ke, Ala be i joo la wo le la. N ko a ye ɲiŋ pour wo UDP nkoolu, munnu ka a fo ko ali a faa, m be a tiɲaa la le, m be a ke la teŋ, ali si a loŋ ko ali ka moolu muŋ record, ali ye wo loŋ, nte Serigne Thiapadio niŋ moo wo moo ye i record. Nte le ŋa a fo i ye ko, hani i buudaa kono jaŋ, nte buwo tu la jee, m be buwo bee le suu la. Fo a ye seneyaa set, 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 nte Serigne Thiapadio, nte le ɲiŋ fo ali ye. Ŋa ali lamoyi ɲiŋ. Niŋ duniyaa jarita ali ye, ali ye moo tiɲaa. Ali a ke. Wo le ye a tinna n ko ali ko niŋ a jarita le pour ka hadamadiŋo tiɲaa, ali taa rek, ali ye a maarii tiɲaa. Walla ali si a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala a be jeeroo la. Niŋ bii politikoo jarita le pour ka hadamadiŋo kaloo fili. Niŋ bii ɲiŋ duniyaa kuwo jarita le pour ka hadamadiŋo kaloo fili, ali taa. Ali si a loŋ ko hadamadiŋo, Ala subhanahu wa ta'ala ko hadamadiŋo be i maa la marchandise le ti. Ala ko hadamadiŋo, a be i maa la marchandise. Ɲiŋ na bii luŋo, niŋ i ye moo je a maarii be taama la siloo kaŋ a juu kenseŋo. A faŋ de sande, i ye tambi i ye taa. Kaatu niŋ moo ye a fo i ye wo maarii ye muŋ ke, i faŋo be a loŋ na ko wo maarii ɲaamaatiyaa a ye a deserve le. Ɲiŋ na bii ɲaa ka moo doolu je, i ka taa mooroolu je, a ka jari i ye kuwo bee la, pour i ye moo doo taa, i ye a maarii tiɲaa, fo a maarii ɲaa ye maa, a maarii ye taama siloo kaŋ a juu kenseŋo. Moo doolu bi jee, i ye a deserve le de, kaatu i ye kuwo muŋ ke moo doo la. Woto wo le ye a tinna bii niŋ i ye moo je a ɲaamaatimaa be taama la siloo kaŋ, a faŋ de sande, i ye tambi i ye taa. Kaatu niŋ moo ye a fo i ye wo i maarii ye muŋ ke, tuma doo ite maarii karasini kandoo i be a miŋ. N ka ali maa taa foloo. Alkuraana kuluutoo, ɲiŋ ka wo le fo teŋ. Alkuraana kuluutoo, kumoo kaŋ muŋ bota Ala yaa, ɲiŋ ka wo le fo teŋ. Wallahi, hadamadiŋo te Ala la, hadamadiŋo loŋ Ala la marsadiisoo. Bari atolu moo doolu niŋ a jarata le puru i ye ali moo tiɲaa, ka WhatsApp dadaa, ka kuu jawoo fo moo ma, niŋ duniyaa jarata le, ali a ke. Ɲiŋ ne ye a tinna bii ɲaa ka moolu je i la baluwo kono, i ka dewu, i ka taa i ka dookuwo ɲini, i te a soto la, i be dulaalu konkoŋ na, i la baluwo kono, i ye kuu wo kuu maa, i la faamiliolu be kasaara kaŋ. Feŋ be i la faamili kasaara kaŋ, kaatu i ye hadamadiŋo munta, i ye a tiɲaa. One is very important, hadamadiŋo, ali ŋa hakkiloo tu, janniŋ i be WhatsApp janjaŋ na. Janniŋ i be kumakaŋo janjaŋ na, i hakkiloo tu, kaatu niŋ i maŋ i hakkiloo tu, billahi wallahi, i ye a je le, waatoo doo la a jarata le hadamadiŋo, niŋ i dewuta i la baluwo kono, sii i ye i miira ko, nte maŋ muŋ ne ke? Kaatu nte de tooɲaa to kunuŋ ɲiŋ be m bulu le m maŋ a soto bii, bii luŋo n fele n keta teŋ, n keta teŋ, a be very important puru hadamadiŋo ye sii i ye i miira wo la. A important baake. Wo le ye a tinna, moo doolu bi jee, i ka muŋ ke hadamadiŋ kiliŋo la, wo le ka wo maarii kamfandi, Ala fanaŋ be kamfaariŋ i kamma, wo moo kiliŋo la wo kumakaŋo, i ye muŋ fo wo maarii ye. Sako tuma ɲiŋ musoo muŋ ye a loŋ ko, wondi audio a ye wo taa a ye a janjandi, ka a fo wo ye a konoo le bondi, ate le wo dandaŋ lopitaanoo to, wo le ɲiŋ, niŋ musoo maŋ taa a fo ɲiŋ musoo hakoo tu a ye, billahi wala ntelu le be siyaatu jaŋ, m bee ŋa a maarii loŋ ne, nte le ŋa a fo a le, niŋ Ala Taala maŋ soso, ali ŋa a juubee ɲiŋ musoo muŋ be ke la. Ali ŋa a juubee muŋ be ke la jaŋ, niŋ Ala Taala maŋ soso. Walla ali si a loŋ ko hadamadiŋo mu Ala la marsandiisoo ti. Hadamadiŋo ye wo tiɲaa. Ala ye ite bula jee wo ɲaama hani de, hey. Ŋa kuma kiliŋ fo ali ye, saayiŋ niŋ i ye kuu ke sibitoo, Ala ka i joo sibitoo le de. Ala buka i batu fo Friday de. I ye a ke Monday, Ala ka i joo Monday le. I ye a ke Tuesday, Ala ye i joo Tuesday. So niŋ moo wo moo ye a meŋ laakira luŋ, Ala be i joo la wo to, ka i faŋo nene wo to. Ala buka laakira luŋ batu ke, Ala ka a bee juloo joo jaŋ ne to. Woto wo le ye a tinna it's very important. I be kumakaŋo muŋ fo la moo ye, i ye hakkiloo tu a to baake. Kaatu niŋ i ye kuma fo moo ye muŋ ye a loŋ ko i ye a maarii damage le, ko muŋ ye a loŋ ko i faŋ ye a baa la a kaŋ, i ye problème dundi a la futuwo kono, i ye a tinna moolu jututa a la, i be kuma fo, billahi wallahi, niŋ i maŋ hakkiloo tu a ye to, i maarii, i la duniyaa, Ala si i la duniyaa suki, Ala si i la duniyaa control, i be tara dewuriŋ ne, i la family si tiɲaa, i dunta kuu wo kuu kono, a si kasaara. At the end of the day, wo be a tara kuu kiliŋ ne Ala be i kasaara kaŋ de. Kaatu i kumakaŋo muŋ taa i ye a fo ɲiŋ ye, i maŋ taa fo a maarii hakoo tu ɲiŋ. Woto wo le ye a tinna, niŋ ali be kumoo fo la moo ye, ali ali hakkiloo tu ali ye a tu. Seri, n ka ko, Thione Seck ka ɲiŋ muŋ fo de, Alkuraana kunuutoo le muŋ ye a loŋ a bota Alkuraanoo le kono. Ali la kayiroo muŋ ti wo loŋ, Thione Seck la ɲiŋ ali ye a muta. Nte loŋ Doctor Baba Jah, AKA Serigne Capacole, I'm the voice of the voiceless. Ali niŋ baara baake, wassalam. Till sometime soon. Ali niŋ baara. Bye bye.